皆さんこんばんは。21日のオンラインプログラムへようこそお越しくださいました。このプログラムで瞑想の仕方を毎日体験的に学んでいきましょう。このプログラムには、Zoom で参加している方々と YouTube で視聴されている方がいらっしゃいます。質問がある方は Zoom でも YouTube でも視聴中の、下のところチャット欄から、ご質問いただけます。YouTube 動画は録画として残りますので、今日お時間が取れないという方は、後からでもご視聴いただけます。サハジャヨガの瞑想は、誰もが持っている内なるエネルギーを活性化することで、自然にバランスが整い、周りと調和し、人が本来持つ美しい性質が現れてくるような瞑想法で、1970年に創始者であるシュリマタジ・ニルマラ・デビによって一般に紹介されました。この21日間のプログラムは、彼女の生誕100周年を祝して、世界中で各言語で企画されたもので、日本では NPO 法人ニルマライトジャパンによってお届けしています。私は今日の進行役のひとしです。よろしくお願いします。私は大学生の時にこのサハジャヨガと出会い、以来30年余り生活に瞑想を取り入れてきました。その過程で多くの効果を実感しています。現在は NPO 法人ニルマライトジャパンの一員としてこの瞑想法を紹介しています。今日は皆さんにサハジャヨガをご紹介できることをとても光栄に思います。よろしくお願いします。もし今日サハジャヨガが初めてという方がいらっしゃいましたら、本日の内容は少し難しく感じられるかもしれません。難しく感じる方は、初めての方用の瞑想会の録画がありますので、よろしかったらそちらをご覧になってください。ウェブサイトから視聴できます。また初めてでも、せっかくだから一緒に瞑想したいと思われるのでしたら、もちろん大丈夫です。皆様と一緒に瞑想を楽しめたら嬉しいです。その他質問など、個人的な疑問にも対応いたします。その場合もチャット欄からお申し出ください。そして今日は特別ゲストに来ていただいています。私の友人でもあり、瞑想仲間でもある、プリヤンクさん、今日はよろしくお願いします。Hello, プリヤンク。Hello, Hi, Hitesh-san. warm welcome to this program. Thank you. It's a pleasure to have you today. And could you introduce yourself briefly? Yes, the pleasure is all mine. Hello, everyone. Heartful welcome to all the participants in today's session. My name is Priyank, and I have been meditating for more than 22 years now. Professionally, I'm a management consultant with over 15 years of experience working with global clients in the areas on business strategy, process reengineering, and operations improvement. As part of my role, I get to travel extensively and meet and work with people from different cultures, geographies, and backgrounds. I have been running meditation, mindfulness, and stress management workshops in multiple companies across US and India. And I have been a co-founder of Inner Feet. It's an organization that helps employees to explore their emotional intelligence side. I have been looking forward to this session where I get an opportunity to meditate with you, to meditate with all of you today. Thank you. Let me translate. プリアンクさんはですね、22年前ぐらいからもう瞑想をしているということだそうです。で、もともとはインドの方なんだけれども、ビジネスコンサルタントとして世界中のいろいろな国の人と、仕事をしてきています。その中で、ビジネスのストラテジーですね、いろんなそういう、対策を考えるような、そういう仕事をしたりだとか、してるんですが、その中でですね、エモーショナルインテリジェンスの、コンサルティングをするような、そういう会社もやっているそうです。で、今日はですね、皆さんと一緒に、この瞑想法を、紹介するのを楽しみにしているということなので、後ほど一緒にまた、瞑想をやっていただきたいと思います。ガイドをしていただきたいと思います。Thank you, Priyank. I will ask you some questions later. Okay. はい。
では今日のテーマに入っていきます。今日のテーマはですね、心を超えてです。Going Beyond ですね。これまではですね、特定のチャクラとその性質について説明してきました。ですが今日は少し違った角度からの説明になります。私たちの水平方向と垂直方向の成長についてちょっとお話しいたします。水平ですから、水平というのは横ですね。水平方向の成長っていうのがまず一つあります。水平方向の成長とは、違いを乗り越え横につながる成長です。個人という意識が徐々に多様性に開かれ、社会や人類といった集合的な意識に開かれていきます。で一方、垂直方向の成長とは、私たちのクンダリーニが脊柱の最下部から徐々に上昇して、上の6つのチャクラを通り抜け、サハスララと呼ばれる頭頂部を突き抜け、さらに上の普遍的な愛の力につながること、それに象徴されるような意識の上昇の軸に沿った成長を表しています。この上昇は私たちの中央の経路が担っています。クンダリーニはですね、私たち人間に生来備わっている欲求の、エッセンスのようなもので、そのクンダリーニが起きるまでは、私たちは生理的欲求や物欲、社会的な承認欲求などに踊らされて、悪循環を繰り返し、場合によっては受難だとか塾を背負いがちです。ここでですね、シュマタジの言葉で次のような言葉があります。紹介させてください。Within yourself, there's a seeking of the beyond. You cannot be satisfied with what you have. That seeking lurks within you, even if you try to avoid it by, say, going to some little place or reading some book, going to the church, going to the temple, doing this and doing that, but you cannot be satisfied unless and until you have achieved your self-knowledge, unless and until you have become your own self. It is not possible because you are meant to get it. 意味はですね、あなたの中には超越を求める欲求があります。今あるものに満足することはできません。その望みはあなたの中に潜んでいます。それを認めたくなくて、例えばどこかの狭い場所に引きこもったり、本を読んだり、教会に行ったり、寺院に行ったり、あれこれやっても自己の知識を獲得しない限り、また自分自身が自己、セルフにならない限り満足することはできません。なぜならあなたはそれを手に入れることを運命づけられているからです。このような言葉があります。他の欲求を超越し、自己を知り、さらには自己になる欲求、これこそがクンダリニです。これを満たすには世俗的な欲求を超越し、自己になることしかありません。それゆえ、サハジヨガの瞑想によって、クンダリニがサハスララに至り、初めてその原初の欲求を満たされるようになる。そういった、欲求が我々の中にあるということです。ではですね、このクンダリーニを満たす、クンダリーニを、引き起こして、さらにそれを引き上げて、自己を知るという、そういうところまで行く、そのことについてプリヤンクさんに今日は質問したいと思います。Okay, hi Priyank. Hello. So regarding Shumataji's talk, regarding Kundalini and going beyond, let me ask you some questions concerning today's topic. So what are some obstacles that prevent one from going beyond, and how can they be overcome? This is a tough one. Yeah. All right. So, and we were translating, so I would try to keep it short. Okay. I think one thing that really prevents us
is the continuous chain of thoughts that we get stuck in. It could be either from the past or future, but they engage our mind. And as you grow in meditation, you are able to find out why this happens. Okay, thank you. まずですね、プリアンクさんがおっしゃってるのは、コンスタントにずーっと起こっている思考の流れだというふうに言っています。質問の方はね、何が問題なんですかっていうことです。心を超えていくっていうことができない。その原因は何か。で、それをどういうふうに、克服していけるかっていうことなんですけれども、障害となる部分っていうのは先ほど言ったような、コンスタントに次から次へと起こってくる思考の流れ、その思考の流れが、我々が上昇する、もしくはクンダリーニが上昇していくっていうことを妨げる、要素になっているということだそうです。It is mostly due to our excessive involvement into things. It could be either work or society or personal life. If we get too much involved, we are not able to focus within, as the attention gets stuck somewhere outside. Even now, some of you who are watching this program might not have all of your attention focused here. Watch out for the thoughts that you are getting right now and understand why you are getting them. はい。で、そういうふうになってしまうのはなぜかというとですね、何かにかかずらってしまいすぎるからだ。それに巻き込まれてしまうからだというふうに、プリアンカさんはおっしゃってるわけです。で、こうやって我々が話しているのを聞いている最中にも別の方に、注意がいってしまって、で、そこに思考が出てきているかもしれないです。そういうふうになってしまう。で、多くの場合は我々はそういって何かにかかずらわりすぎてしまって、そちらの方に気を取られすぎて、それに巻き込まれていくっていうことになりがちです。And coming to the second part of the question, that how can they be overcome? This is an interesting one. In Sahaj, it becomes much easier for us to solve this problem. The only requirement is that we need to practice. And that practice is that we need to ask ourselves few times a day a very simple question. Where is my attention? The moment we ask it, we start experiencing that Mother Kundalini. She starts rising and come to our Sahasrara. And it brings your attention as she is rising to your Sahasrara. Immediately, you get out of any external situation within microseconds. It's a physical phenomenon that happens. And this happening brings you into balance. It sounds so wonderful. All your problems go away in a jiffy. Thank you very much. Such a clear-cut answer. じゃあどういうふうにね、それを克服するかという、後半の部分に関してなんですけれども、それはですね、非常に、興味深い、ことだということです。何が興味深いかというと、サハジョーガでは非常にそれはシンプルなことで克服できるということなんですね。でそのシンプルなことというのは、どこに自分の注意が向いているか、それに一日に何回か注意を置くというか、自分自身にそれを質問するんですね。Where is my attention? どこに私の注意が向いているか。どこに注意がいっちゃってるか。私の注意はどこに行ってるか。ということを、ことあるごとに、聞いてみるといい。そうするとですね、自然にクンダリーニが頭頂まで上がってきて、サハスララにやってきてくれるそうです。で、それはそういうふうになってるからなんですね。で、それは、しかも、そういう気がするっていうことじゃなくて、実際に、身体的にそういった変化が起こってくるような類のことであって、そういう変化が、徐々に皆さんに起こってくるでしょう。そういうことです。Thank you very much. Thank you. Would you like to say something more? No, I would like to keep it short. This is okay. There could be, because this is one thing which we can actually, try to. Multiple things come to my brain, as in meditation.
is the most Mhm. fundamental thing, but that we all know and we all appreciate. But what we often forget is that things happen in life, things that we haven't planned for. It could be happen in your personal life. We don't know what will happen tomorrow in the office on Monday. But this one simple thing always try to bring us back on the track. And this is a small message for everyone today. Okay, thank you. そんなにね、たくさんお話しすること、たくさん話す気になれば話せるんだけれども、シンプルなことですと。それは自分のアテンションがどこに行っているか、それを自分に問うっていうことによって、そのシンプルな、行為によって、どんなことが明日待ってるかわからない。これは誰もわからないわけですよね。で、そのどんなことが起こってくるかわからないけれども、何があろうとも、そういう自分の注意がどこに行ってるかっていうことを自分に問うことによって、その自分のクンダリニがまたサハスララまで戻すことができる。そういう、ことだそうです。はい。Thank you very much. So now it is the time to practice instead of understanding it. And that's the more beautiful part. So I would like to ask you to lead our meditation. Thank you. Thank you. So I would request everyone to, if you're sitting on the ground, that's wonderful. If you're sitting on the chair, not a problem. Just keep both your feet parallel on the Mother Earth. Please close your eyes and open your hands on your lap. はい。実際の瞑想に入っていきます。椅子に座っている方は両足を母なる大地にしっかりつけてグラウンディングしてみてください。床に座っている方はそのままで結構です。眼鏡を取って、ご自分の内側に注意を向けましょう。And we will now watch our attention and slowly bring it on your breathing. まずは自分の注意を観察しましょう。そしてゆっくりとその注意を呼吸に置きましょう。Watch your breathing. Watch the process of inhaling the air and then exhaling it slowly. 呼吸のプロセスをただただ観察しましょう。吸って、吐いて。And very humbly, we will desire to Mother Kundalini. Mother, please take all of us into meditation. では非常に謙虚に我々の母なるクンダリニに対して次のように言ってみましょう。母なるクンダリニ、どうか私たちを瞑想に導いてください。
Now we will keep our right hand on the Mother Earth and your left hand will stay on your lap. では、右手を大地の方に指先を下ろしてください。左手はそのままです。And very humbly, we will decide to Mother Kundalini. Mother, please come in my left side and remove all the impurities into the Mother Earth. 謙虚に次のように言いましょう。母なるクンダリに、どうか私の左の経路に来てください。そして、大地の要素を通して、左の経路にあるすべての不純さを取り除いてください。Mother, please remove all my impure desires, false knowledge, and conditionings into the Mother Earth. 母なるクンダリに、どうか私の中のすべての間違った知識、不純さ、不純な感情を取り除いてください。Mother, please remove all my fear, insecurities, and negative emotions into the Mother Earth. 母なるクンダリに、どうか私の中のすべての恐れ、不安、否定的な感情を母なる大地の要素を通して浄化してください。Now watch the vibrations on your left and right hand. You might feel that something is moving out of your right hand and going towards the Mother Earth. バイブレーションと言われる波動を感じてみましょう。気の流れのような流れを感じられますでしょうか。右手から大地に邪気が吸われている感覚。ご自分で確認してみましょう。
And now we will desire to Mother Kundalini. Mother, please awaken all the powers in my left side so that I don't get under the influence of negative elements again. はい。今度はご自分の中でクンダリニに対して望みを表明しましょう。お祈りをしてみましょう。母なるクンダリニ、どうか私の中の肯定的な左のクオリティを、性質を目覚めさせてください。それによって否定的な影響を二度と受けないようにしてください。Again, watch your attention. もう一度ご自分の注意がどこにあるか見てください。Now, we will bring our right hand back on our lap and you will raise left hand towards the sky. 今度は右手を膝の上に戻し、左手を空の方に向けましょう。指先が空の方に向くように。手のひらは後ろです。And very humbly we will desire to Mother Kundalini. Mother, please come in our right side and remove all the heat and impurities from our right side into the sky, into the ether element. これは次のように言ってみましょう。母なるクンダリニ、どうか私の右の経路を浄化してください。どうか私の過剰な熱をすべて空のエーテルの要素を通して吸収してください。Mother, please stop any overactivity, overthinking, and overplanning in my right side. 母なるクンダリニ、どうかいかなる形であれ、私の過剰な活動を鎮静させてください。計画の立てすぎ、考えすぎ、
すべてバランスを整えてください。Very humbly, you will desire to Mother Kundalini, Mother, please purify my liver and my attention. 謙虚にお願いしましょう。母なるクンダリに、どうか私の肝臓、そして私の注意を浄化してください。Watch both your hands, the vibrations, and you might feel that something is getting released from your left hand, going towards the sky. 左手から波動、バイブレーションとして何かが空の方に吸収されていくのを感じられますでしょうか。そこに注意を置いてみましょう。Mother, please awaken all the powers of our right side so that we do not get influenced by impurities or negative elements again. 母なるクンダリに、どうか私の右の経路の性質を目覚めさせてください。それにより、もう二度と否定的な要素に影響されないようにしてください。And now we'll bring back our left hand on our lap. それで膝の上に左手を戻しましょう。Now we will pray to Mother Kundalini for our center channel. 次に、中央の経路に対して、クンダリニにお願いしていきます。Mother, please clear our center channel
so that we are ready for our ascent. 母なるクンダリに、どうか私たちの中央の経路を浄化してください。それにより、私たちの上昇の準備を整えてください。Mother, please bring our attention completely in the present. 母なるクンダリに、どうか私たちの注意を完全に現在に置いてください。Mother, please expand my center channel. Please expand all my chakras so that it becomes easier for you to come on my Sahasrara. 母なるクンダリに、どうか私の中央の経路、そしてすべてのチャクラを広げてください。それによって、より滑らかに、力強く上昇してください。Watch the vibrations, the divine cool vibrations flowing through both our hands. 神聖なバイブレーションが両手を放り抜けているのを観察しましょう。And now we will keep our right hand on the left heart. 今度は右手を左の胸のところ、心臓の上に置いてください。And we will desire to Mother Kundalini. Mother, please come in our heart and enlighten our spirit. ここではご自分のハートにお願いします。母なるクンダリに、どうか私のハートに来てください。そして、スピリットで私のハートを啓発してください。Mother, please help us identify that we are only the spirit, not this body, not this mind and intellect, but we are only a pure spirit.
母なるクンダリに、どうか自分自身がスピリットであると分かることをサポートしてください。私はこの知性でも心でも体でもありません。私はスピリットそのものです。Mother, please remove all the negative clouds around our spirit and help us identify ourselves. 母なるクンダリに、どうか私たちのハートの周りに付随している不純な要素すべて取り除いてください。それによってスピリットと同一化することを手助けしてください。Now, we will keep our right hand 1 inch away from the heart and feel the vibrations being emitted by the spirit. それでは胸の上に置いている右手を徐々に体から離していき、2、3センチ遠ざけましょう。その状態で手のひらで波動の流れを感じてみましょう。And finally, we will keep our right hand on our Sahasrara. Slightly bend your head and rotate your hand in clockwise direction, massaging your head so that along with the hand, the scalp rotates in the clockwise direction. 最後に右手を頭頂のサハスララに持っていきましょう。右手のひらの真ん中を程よく圧をかけて頭上に置いてください。そして上から見て時計回りになる方向に頭皮を動かすようにゆっくりと右手でマッサージするように回していきます。And we will desire, Mother, please connect us with the all-pervading divine power. Mother, please establish us into absolute thoughtless awareness and doubtless awareness.
では次のように祈りましょう。母なるクンダリに、どうか私のサハスララを開いてください。どうか私に思考のない意識をもたらしてください。そして、すべてにあまねく普遍的な愛の力と一つにしてください。完全に思考のない究極の意識と完全に疑いのない究極の意識をどうか与えてください。Now, keeping our attention on Sahasrara, we will humbly thank Damodar Kundalini for giving us our self-realization. And in this state of thoughtless awareness, we will continue with the session. それでは、注意を包丁に置いたままで手を戻し、両手をご自分の前で合わせて、母なるクンダリニにセルフレアリゼーションを与えてくださったことに感謝しましょう。さらに、このまま瞑想状態を続けながら、次のシュリマタジのトークを皆さんで見ていきましょSo once you are in thoughtless awareness, what happens? That no thoughts bombard your mind. Wherever you may be in America, you may be in any place, you are not bombarded by thoughts. So, what does that mean? Into very simple language we can say, it means that you do not reflect. You do not have a reflecting mind. Now, this is the basic problem of Sajogis of today, which one should try to conquer. That you do not reflect. That's the only way you can achieve your steady hand. For example, I've seen people, for nothing at all, they'll just start laughing. Nothing at all. They see somebody, immediately they react. This was nice, but not so. They start giving their opinion, especially in the West, about everything. Everybody seems to be very knowledgeable and start telling what is best, what is not the best, what is not good. And once they start saying something like that, mind becomes reflective. If the mind is not reflective, then you are thoughtless awareness. Watch anything, just to watch, just to witness. You should not reflect. If you are using your mental power, then this power subsides. This is a very common defect with people, because I think you people are more intelligent, you think maybe, I think you are well educated, might be, I don't know, whatever you think. But this reflecting mind is a very dangerous thing for spirituality. You'll never grow. And then with the reflecting mind, you have different emotions. With something, you reflect on somebody. Now, if it's your son or daughter or something, you get identified.
Identification with some is artificial. It's not in reality. But because of this mind reflects, it identifies. Now many identifications you have dropped out. For example, your bias about religion, about races, about maybe nationalities, you have dropped out. But still, I would say, the reflecting mind still acts. And this is the greatest hurdle for the progress of Sahajogis of today. I've been thinking, why is it the reflecting mind is so active in Sahajogis of today? If you could stop reflecting, immediately you establish yourself in the ocean of peace. You watch something, just watch. There's no ripple of thought in your mind. Then you become extremely creative. You become extremely dynamic. You become extremely compassionate. You have no fear. Some people think if you are compassionate, you see this man might lynch you. You have no fear. All virtues that you have to enjoy, you can only enjoy when you do not reflect. That means that you leave everything to the divine. You have not in charge. You don't see that you have to be reflecting on something. This is the greatest power you have got, is not to reflect, not to look at somebody with that kind of. I have seen this is still there, lingering. Perhaps I never told you about it. Maybe one of the reasons. I don't say that it's only your fault, but maybe mine, because I couldn't find what was exactly wrong. That is the reflection that you have about others. Now, I told you have introspection. For introspection, also it can be reflection. But that at least gives you idea as to where you are. But with that, psychologically you can become extremely depressed, you can condemn yourself. Then you may not understand yourself as a personality that you are. And you'll go on sort of losing your vibrations, losing your power. Because you are not control of yourself. So introspection also, if it brings about depression and demeaning of your personality, best is not to introspect also. Because all these mental activities I've seen create problems. But in a state where you are thoughtlessly aware, introspection comes to you automatically. You see it automatically. You understand it automatically. You do not think about it. It just comes to you. The whole picture comes to you and you are at peace with yourself. You are never in turmoil, never in trouble. Then you don't get angry, then you do not argue, then you do not discuss, but you become as if dropped into the ocean of awareness. And you don't have to worry as to solve something. When you are reflecting, then you find that this power works. Now it becomes very contradictory to say that you have to project and you don't have to reflect. Now when we reflect, we absorb. When we reflect on something, we absorb that thing. And mostly our attention goes to the defects of others. This person is no good, that is not good, this is the hair not all right, the sari is not all right, this, that and all nonsense. So what are we doing? We are absorbing all the bad things also. Now when you start admiration of something, then what happens? That
You may not get the bad things, but at least you are on a better line. But still, the admiration in thoughtless awareness is really very deep. I saw this in the eyes of this great scientist. Absolutely, he was just one with me, and his eyes were like an ocean of peace. He was just looking at me. And for quite some time, and then he came to his thoughts and he told me that this is what we can do with your photograph. So the depth in you will only come when you do not reflect. But it's very common with human beings, especially in the West. This carpet is no good, that is no good, this smell is coming, that is there. Always trying to judge others. Judge other things, which is important. What is so important? If you are sitting in the garden of heavens, what does it matter where you are sitting, what you are doing? This sets in, this reflection sets in waves of thoughts in our mind. I have already once described it by drawing, how the energy that falls on the right side goes to the left side, and the falls on the left goes to the right, crosses over because of two types of cells we have. Then out of this energy that goes to the right, the energy that goes to the left, it is sucked in partly into the sympathetic. Now whatever is left out is the one that reflects. That is the way it goes on reflecting. Now if you can suck in all that energy and put it on our sympathetic, then all our energies will be thousandfold much more.頭頂に注意を置いたままで、1、2分、静かに瞑想しましょう。はい。それでは皆さんでもう一度バンダンの動作、クンダリニを上げてバンダンをする動作をして、ここで前半のセッションを終わりましょう。はい。皆さん、いい瞑想ができましたでしょうか。ベンクさん、ありがとうございました。いい瞑想を
皆さんができたらよかったと思います。Thank you, Priyank, for beautiful meditation and guidance. And now we would like to invite everyone to fill the poll. Sorry, 今ですね、前半が終わりました。瞑想が終わったので、いつも通りですね、瞑想がどうだったのかということに対してのアンケートを取らせていただきたいと思います。で、Zoom の方はアンケートにお答えいただけるので、お願いします。いつも通り。で、YouTube の方は2、3分、休憩ということで、また、お待ちください。はい。皆さん、回答ありがとうございます。今日の瞑想、皆さんどうだったかという結果をお伝えします。完全に心が静まったという方が73%、ほぼ静かな状態だったという方が9%、少し思考がよぎったという方が18%、だったそうです。皆さん協力ありがとうございました。良い瞑想ができたそうでよかったと思います。はい。それではですね、ここから後半に入っていきたいと思います。後半は先ほど瞑想をリードしてくださったプリアンクさんに少しお話を聞いてみる、インタビューのコーナーです。Okay, Priyank, welcome back again. Yes, I'm here. I'm unable to start my video. Okay. So, let's start for the interview session. I'd like to ask you some questions regarding your journey in Saja Yoga. So first question would be, how long have you been practicing Saja Yoga? That I know, but what motivated you to start? Yeah. Yeah.
I have been meditating for, like I said before, more than 22 years now. And my mother introduced me to Sahaj. In our family, we have always known the importance of peaceful life. But I would say that we couldn't find it before Sahaj. And when she started meditating, the first thing my mother experienced within a few days was mental and emotional peace, the balance. I see. And, okay. And that's how she introduced Sahaj to me. So she felt the effect, the good effect, and thus she introduced you. Yes. In fact, she got a lot of health benefits in the first month of doing Sahaj itself. And I was a student then, too much involved into competitive exams, lost in my world, all over occupied with thoughts and competition. But I must say, and it's clearly in my head, that as soon as I started meditating that time, I could quickly realize that this is it. I could feel the awakening of Mother Kundalini and the immense mental peace that I very much needed at that time. Great. So it's just something that you could sense by feeling. Yes, I could physically felt the awakening of Mother Kundalini, and I could feel that how my world transformed from always being under an anxiety to a state where I would use the word balance. I could feel my mental balance very, very soon as I started meditating. Okay, that's very practically you felt the difference. Yes. Let me translate. Yeah. プランクさんはですね、22年前から瞑想をしているそうです。で、どうやってサハジヨガを知ったかというとですね、お母さんがまず始めたということだそうです。で、お母さんが瞑想をし始めた。それ以前にもですね、ファミリーとしても、平穏な生活の大切さっていうのはよく理解していたし、それを、目標にもしていたそうです。だけれども、なかなかそれを得られることが難しかったそうです。で、そんな折にお母さんがサハジヨガに出会い、瞑想し始めた。で、最初の1ヶ月で非常に経験がですね、深まっていって、急速にお母さんが変わっていった。で、どこが変わっていったかというと、感情と、知性のバランスが取れていったということだそうです。精神的なバランスと感情的なバランスですね。その2つのバランスが急速に取れていって、みるみる変わっていくのが分かったそうです。で、お母さんがそれを、感じたものだから、プリアンクさんにもそれを、やってみたらどうだということで紹介してくれて、で、ご自分もやったところ、当時ね、プリアンクさんは学生だったそうです。この後ね、ちょっと忘れてしまったので、プリアンクさんに対する紹介をきちんとさせていただきますけれど、学生の時期で非常に競争が激しいような環境にいて、そこで疲れ果てていたというのがあるので、もう最初にやはりもういきなり瞑想したことによって、クンダリンが自分の精神と感情のバランスを取ってくれたっていう感覚がすぐに分かったそうです。Thank you, Priyank, for sharing your precious experience of how you started Sahaja Yoga and what was the initial response or initial effect you could feel. So let me officially introduce you, about you because I didn't really introduce you. So まこちゃん、ありますか？用意したスライドがあるようでしたら、そのスライドでちょっと、ここで改めて、プリアンクさんの、出てますね。はい、プリアンク・ガルグさん、15年以上経験を持つ経営コンサルタントです。元マッキンゼ、デロイト、KPMG、そういったところで仕事をしてきました。
先ほども前半でもおっしゃってましたけれども、彼は、企業の、ストラテジーを考えるような、そういう、コンサルタントの仕事をしています。で、複数のグローバル企業で企業戦略だとか業務改善に携わってきました。で、社会貢献活動にも熱心で、17年以上にわたって瞑想のワークショップを開催しています。こういったサハジョガの瞑想のワークショップを17年以上してきているということで、専門分野はエモーショナルインテリジェンスとストレスマネジメントだということですね。ビジネスの第一線で、活躍されている方です。趣味はですね、なんと職場のためのストレスマネジメントのワークショップを開くことだそうです。This is an interesting description that you gave us, that your hobby is to host the workshop for the stress management. So it seems that you are enjoying it. Yes, I mean, because this is one subject, unfortunately, it is not being taught in schools and universities. And I fully agree with that. yes, and when people get to know that this is fundamentally this is something which could be discussed, that they could actually understand that there exists a solution to their daily life problems. It's very joy giving to see their response. You know, you feel so happy when you find people are able to appreciate and understand meditation. They're able, because this is one subject which they have heard of, but they have never deep dived into. And this is That's what true. keeps you engaged. This is what keeps you engaged, looking and talking to people about this subject and getting their responses, and helping them in their journey. Just imagine, like you are when you feel that you are helping the society in improving people's lives in whatever small way that you can contribute. Yes. That's why it's your hobby in a way. You are enjoying it. Yes. Yeah, thank you. プリアンクさんはね、その趣味のところにそういったマネジメントというか、ストレスマネジメントのワークショップを開くことっていうふうに書いてますけれど、その意味っていうのはどういうことかっていうと、まず楽しんでるっていうことなんですよね。で、ストレスマネジメントについてっていうことで、ストレスマネジメントは学校で習わないんだということです。これはもう日本でも同じですね。学校で教えてくれることじゃないんですよね。心の教育だとかっていうことが、日本でも叫ばれていますけれども、ストレスマネジメントの仕方は、ちゃんと教えられてない。で、みんな聞いたことはあるんだけれども、どうしたらいいかわからないっていう方が非常に多い。で、そういう時に、例えば、プリアンクさんが、そういった、ワークショップを開いてですね、人の生活にダイレクトにお役に立てる。で、そういったことが非常に喜びになる。小さなことが非常に喜びとして感じられるので、楽しく続けている。意義を感じていますということだそうです。Thank you very much, Priyank. So, let me go to the next question. Next question is, what are some obstacles that prevent one from going beyond, and how can they, sorry, this is some The I made benefits. The benefits. I think we talked about the obstacles earlier, and now that's right. We should go to the benefit. Yeah. What are some of the benefits or changes that you have noticed in yourself and your life since practicing サージョガの瞑想によって気づいた効果や変化について伺いました。それいかがでしょう？ Right. This is a very easy question, I would say. I don't know where to start, but truly speaking, everything in my life surrounding me, I owe it to Sahaj. I owe it to the meditation as the basic foundation of whatever I'm doing in my life today. When I started doing it within a month, as we were talking about it, I felt as if my logical deduction power, my IQ, and my memory power
has actually expanded. And as I mentioned earlier, I was preparing for competitive exams, and I could perform much, much better than my teachers and my friends and family expected out of me. And this was completely visible. It was completely visible to me and to my family that it's because of meditation. It's because of the power it gives you. It's because the clarity and the focus that you are able to control when you start meditating. And to take this further, even when I graduated and I started my professional life, Sahaj gave me that platform where I could adjust in difficult situations. You know, and that is something very unique. Having control on your thoughts, you're able to understand different perspectives without any bias. Without what you said? Without any bias. Bias. Okay. Bias. Okay. You have a balanced perspective to everything because now you can control your thoughts. So you are not biased towards a certain way of thinking. So it helps you understand the situation much better. It helps you to adjust in that situation much better. And as a result, this changes everything. This changes your personal life, your professional life. This changes your contribution to the society. Because as you master your chakras, this gives you an edge that you start feeling you're humble but mature. You are aware, but you're patient. And everything around you becomes easy. That's how it helps. That's great. That's really great. Let me translate. プリアンクさんはですね、瞑想によってどんな恩恵を受けたかということに関して、これは非常に簡単な質問だけれども、どこから始めましょうかということで、一つはですね、瞑想することによって、意識の明瞭さと、そのフォーカスですね、焦点がきっちりそこに合うっていう、その2点においてもう全く変わったと。これはもう家族が見ても明らかに変わった。で、ご自分の中の特に論理性が向上した。いわゆる IQ って言われるような、そういう言語を司るようなものだったり、精神的なパフォーマンスが非常に上がったということですね。それが一つあると。で、それは自分もそう感じたし、実際に結果になってそれは跳ね返ってきますので、分かりやすかったそうです。それは学生の時に非常に競争的なね、競争の激しい環境にいたっていうことが一つあるのと、学生じゃなくなって、社会人になって仕事をするようになっても、役に立ったことがたくさんあって、それはもちろんそのさっき言った論理性ということも一つだけれども、もう一つは、バイアスをかけずに状況をいろんな違った、パースペクティブですね。いろいろ物事の、いろんな角度から、色眼鏡を見ずに、偏見を持たずに、見られるっていう、その力が、非常に自分の中で、伸びているというか、開発されているのが分かるそうです。で、それは非常に大きな、助けになっていて、それによって、会社に貢献することができる、アジャストって言ってましたけどね、なので会社に適応していくこともできれば、社会に対してどうしたら貢献していけるか、価値をもたらせるかっていう、そういうことをもうゼロベースで考えられる。で、結果、それが、いい結果として、自分に戻ってくるわけですから、いろんなことに影響されずに自分自身が、自分の、バイアスのかかっていない、見方ができるようになっていくっていう、そのことが大きかったということだそうです。で、それは自分で分かっているんだけれども、分かっているから、じゃあそれで、自分が、例えば、自我が肥大してしまって、自信過剰になってしまうことがあるかというと、そうでもないと。で、それはチャクラをどういうふうにマスターしていくかということが分かってくる中で、そういうことが身についていったんだと思うということだそうです。Thank you very much, Priyank. That was very, very impressive and encouraging sharing from you. And
lastly, I would like to ask you if you have any messages for the beginners. Yeah. Thank you very much. I think it was an opportunity to express my views and my experience. Yes. For beginners, I would say that be very open when you are going through Sahaj. Because this dimension in your life you have never been exposed to, and try to absorb as much as possible, because this is the time and this is a course that is very real to you. It's not a theory, it's something which you can feel inside your body. This is something which you can associate in your personal and professional life, and this is going to change your life. So if you are dealing with something that can change your life, you need to be very open about it. So never hesitate to connect to the people who are meditating. Never hesitate asking questions. There are no wrong questions when you ask them in Sahaj. And never doubt. So never hesitate asking questions. Be very open, and never get into doubts, because those doubts block the brain. It blocks your experience of thoughtless awareness. That's a huge loss. A huge loss. Hi. Thank you very much. ブレンクさんからの、ね、メッセージです。始めたばっかりの方々、サハジャヨガの瞑想の体験というものを、まだ皆さんが経験してない体験だと思われるということです。なので、それを例えば、パッと見て拒否してしまう。で、ブロックしてしまう。そういうことをしないでほしい。もう一つは、我々瞑想している人にアクセスするっていう質問をするだとか、何か、自分の方から働きかけるだとかっていうことを、ヘジテイトですね、しないでください。ヘジテイトっていうのはですね、遠慮するっていう感じかな。遠慮しないで、我々の方に、ぜひ近づいてきてください。なぜかというと、サハジャヨガの瞑想っていうのは、これは理論ではないんですね。理論ではなくて、実際に現実にあなたの人生を変えるような力がある。そういった非常に価値のあるもので、しかもまだあなたが体験してないものであるから、そういう形で自分がオープンに保ってくださいと。そして、遠慮せずに我々に、アプローチしてくださいということだそうです。Thank you very much, Priyank, for wonderful time and advice. So lastly, we have around 7 minutes to go. So if you'd like to lead us into meditation again, all right. That'll be wonderful. Thank you. Sure. Do we open the floor for any questions, or we just straight go into meditation? Well, if someone has a question, then of course we can open. Shall we ask someone? 何か、ここの時点でね、何か質問がある方はぜひ、質問をしていただければと思うんですが、どうでしょう。瞑想に入る前に一つ質問してみたいという方いらっしゃいますか。ミュートを解除して話していただいても構いませんし、チャット欄から申し出てくださっても構いません。どうでしょう。でなければこちらの方からまた聞いてもいいかな。いらっしゃらないかな、どなたか。ですね。そしたら、レイコさん。何回かね、もう
この会にも出ていただいてますが、もし質問があるようだったら、これを機にぜひ質問していただきたいと思いますが、いかがですか？はい。はい、こんばんは。はい。こんばんは。はい。はじめまして。どうも。そうですね。最近ちょっとまた、これを機会に、なるべく出させていただくようになったんですが、時々その瞑想の、ちょっと習慣が途絶えてしまいがちになる時があったんですが、その、まあ、どのようにそういう時に、今日もうなんかめんどくさいなっていう、ちょっとそういうのがよぎったりする時は、そういうことはご経験はありましたかっていうことと、そういう皆さんあ時はどると思いますね。のように、また復活されたんでしょうか。はい、すみはい。ません。はい。プリヤンクさんに聞いてみましょう。はい。Okay, Priyank. Reiko-san is asking, she started meditating, but there was a time that she didn't feel like meditating again, and sometimes she feels reluctant or she feels too tired to meditate. So she needs to reboot herself to motivate herself again to start meditating. So is there any advices or tips for her? Yeah, this is exactly, thanks for asking that question. This is exactly what we were talking about in the obstacles. This happens often with the beginners because there are times when you don't meditate and you get too much involved in activities, surrounding you, your life in personal or professional or society, that the whole attention gets exhausted when you put it because you don't realize that you need to get back your attention. You need to meditate. And the time comes when you start feeling exhausted. You feel all your energy is gone because all your energy goes away with the tension. And it's a vicious circle. So if you do not meditate regularly, then you start wasting your energy and you start getting exhausted and you feel I'm not able to meditate. But it's a vice versa. It's because you're not meditating for like 10 minutes a day. You're not able to bring back your attention inside. You're not able to come in the present. You're always stuck in past or future. So the one advice would be the same exactly. That need to ask yourself, where is my attention? And you need to bring Mother Kundalini, ask her to come on your Sahasrara a few times a day. And this will break your involvement, your attention from the outside world, the continuous deployment of your attention in the outside world. And as you start getting your attention within, as you start getting your Mother Kundalini on Sahasrara, immediately you will feel that my energy is back. You're no more tired anymore. And you are able to meditate every single day. Okay, thank you. レイコさん、プレンクさんが言ったことを訳すとですね、ご自分の注意が外に向いて、仕事やプライベートやいろんなことに取られてしまっているっていう状態になればなるほど、瞑想に注意が向かなくなるし、時間を取りにくくなるものです。そういうふうになればなるほど、さらにもっと瞑想が億劫になってくるし、時間も取りにくくなってくる。なので、それはある種の悪循環に陥ってしまう時があるということなんですね。ただ、それは我々みんなが経験してきていることです。なので、この質問をしてくださってありがたいっていうふうにプリアンカは言ってます。非常に皆さんに共通する課題だと思います。で、その悪循環からどういうふうに抜け出してくるかっていうことが、今日のテーマでもあるわけですね。で、それはどうやって抜け出すかっていうと、一つは自分の注意がどこに行っているかを観察するっていうことです。そしてその注意をもう一度自分の内側に向けるっていうことです。で、それが、体の動きを伴わないでできる一つのことがそれですね。で、もう一つは、ちょっとした自分の体の動きです。それは何かっていうと、クンダリーニをこうやって上げて、頭頂まで、
持ってくるっていうことです。で、それ自体が、ほぼインスタントな瞑想になるわけですよね。で、そういうようなことをすることによって、初めて外のあれやこれやに取られていた意識が少し自分の方に戻すことができる。自分の軸の方に、自分軸に、意識が戻ってきて、瞑想をしやすくなるっていう、そういうきっかけを与えてくれるので、ぜひそれを試していただければと思います。とのことです。ありがとうございました。Thank you so よろしいで much. すか？はい。 Thank you. Thank you for asking this question. All right. That was a great, interesting and great questions we had. Okay. So shall we go into meditation now? Yeah. Yeah. Okay. Sure. So let's start meditating. So We'll Brent, open would both. you lead? We'll open both our hands on our lap and bring our attention on Sahasrara. 両手を上向きにして膝の上に置きましょう。で、注意はサハスララに置きます。頭頂に置きましょう。We will humbly request Mother Kundalini, Mother, please come on our Sahasrara. 謙虚に母なるクンダリニにお願いしましょう。母なるクンダリニ、どうか私のサハスララにいらしてください。Mother, please put all of us into thoughtless awareness and establish us in our self-realization. 母なるクンダリニ、どうか私たち全員を思考のない意識に導いてください。Now from your Sahasrara, try to watch your heart. サハスララからご自分のハートを見てみましょう。
when we will desire. Putting our attention on heart, we will desire. Mother, please make us fearless. Please fill our heart with confidence, with love, with joy and compassion. But please remove all my fear and insecurities. そしてハートでお祈りしましょう。母なるクンダリに、どうか私のすべての恐れと不安を取り除いてください。そして私に自信を与えてください。喜びを与えてください。Now we'll bring back all our attention on Sahasrara. Experience and feel the presence of Mother Kundalini on our Sahasrara. And request her to allow us to be in this state of thoughtless awareness for as much as possible. アートから今度はサハスララへ注意を戻しましょう。そして母なるクンダリニにどうか私たちが思考のない意識を少しでも長く保てるようにお祈りしましょう。And from our heart, we will now thank Shri Mataji for giving us Sahaj Yoga and self-realization. And we will thank Mother Kundalini for giving us such a blissful experience, the divine and blissful experience. And we pray to them to give us that pure desire that we always continuously strive for this state of absolute thoughtless awareness. それでは最後に手を合わせて、創始者であるシリマタジにこの経験、サージョガを経験させてくださったことに感謝いたしましょう。そしてご自分の中の母なるクンダリニにどうかこの思考のない意識を、このつながりを少しでも維持できるように
感謝しつつ祈りましょう。And we can now proceed to close the session. それではここでセッションを終わりたいと思います。それではもう一度バンダンの動作をして終わりましょう。クンダリニを上げてバンダンをしましょう。You're on mute. All right. Sorry. Thank you, Priyank, for beautiful meditation. Thank you. I hope everyone could enjoy the silence with the inside and keep on meditating and sustaining this state as far as possible. So, 今日はですね、皆さんプログラムを楽しんでいただけましたでしょうか。少しでも思考を超えた静けさを楽しんでいただけたなら幸いです。で、本日のセッションの録画は YouTube に残されています。ぜひ繰り返しの確認にご活用ください。ウェブサイトから見られるようになっています。で、この瞑想をですね、定期的に行い、内面に注意を払うことによって栄養を与え、この流れを維持する必要があります。そうすることで自分自身と普遍的なエネルギーとのつながりがより深まっていきます。ぜひ日々の瞑想に、短い時間でも、時間を使って当てがってください。で、今日のセッションは以上となります。明日はですね、無思考状態を広げるという内容でお届けします。明日は、フットソークを行うので、フットソークの準備を、していただければと思います。洗いで OK だとか、洗い OK、そして、塩、水を入れる容器、その他、いろいろここに、あるものを、用意して、一緒にまた午後8時にお会いできればと思います。では今日はこれで終わります。皆さんご参加ありがとうございました。おやすみなさい。